apa? Aku tadi minum es teh. Oh, lah kamu tadi minum es teh. Ya betul kamu jadi batuk. Ini kan musimnya kurang begitu bersahabat, panas, dingin. Makanya kita harus menjaga kesehatan. Kemarin saja kakak pergi ke klinik, aduh penuh loh kliniknya. Oh, gitu ya Kak ya. Tuh, kamu kan juga. Tuh, kamu mau flu ya? Iya Kak, nih kepalaku juga pusing. Oh, berarti karena kamu sedang batuk dan pilek, pastikan kamu selalu memakai apa? Pakai apa Kak? Memakai masker. Oh iya, aku luka. Oh, kalau lupa, habis ini kamu masuk rumah memakai masker, ya, biar teman-teman di sekitar kita tidak ikut batuk dan pilek. Iya Kak, terima kasih sudah diingatkan. Iya, sama-sama. Semoga kamu segera sehat ya, No ya. Banyak minum, banyak istirahat. Iya Kak, terima kasih. Iya. Ya, semoga teman-teman di rumah juga selalu dalam keadaan sehat. Kita pamit dulu sama teman-teman di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.